Welcome to your IsiXhosa Lessons with Kolping Mbumba. Hey, what's up everybody? What's up? Namkelekile kwakhona your IsiXhosa Lessons with me Kolping Mbumba. Namhlanje iqhalo lethu lela qhalo lithi Isisila Senkukhu Sibonwa Mhla Ligquthayo. Isisila Senkukhu Sibonwa Mhla Ligquthayo. Now, Xhosa chickens are the most well-behaved and well-mannered domestic animals known in the entire Xhosa culture. Very obedient and never go around bouncing nje naphi na. This only applies as long as the weather, circumstances, and their environment is up to chicken standards. Their model behavior is exemplary to other Xhosa animals ezizinjubaqa ezifana nehagu namadoda. Eliqhalo is popularly used to refer to anyone who shows their true colors xa kuzinyiwe. Apetsule yanibonisa umuntu uba ongubani, anibonisa into abhinqe ngayo and whatever is under the mbhinqo. This could be your girlfriend when you're broke. This could be your friends xa ungenamali yonkala. This could be your family xa ubonakala uba awunankqubela ebomini uye ugoga qha. Or any general display of who a person truly is xa edikiwe, ecaphuka, ekhathazekile okanye eziva edelelekile. Whatever the case may be, mhla ligqutha siyabonwa isisila senkukhu. And isisila senkukhu asivili nje. That's your IsiXhosa lesson for today. Peace out.